Шел те, Аслӑ вӑрҫа хутшӑннисен йышӗ чаксах пырать. Етӗрнери тата Хӗрлӗ Чутайри ветерансене пӗрле пухсан та вӗсен йышӗ ҫӗре яхӑн ҫеҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӗсем пӗр сӗтел хушшине пуҫтарӑнчӗҫ. Ветерансемпе куҫа-куҫӑн калаҫсан, вӑрҫӑ саманчӗсем пирки итлесен хурлӑх туйӑмӗ ҫавӑрса илет. Вӑрҫӑ вӗҫленни 68 ҫул пулин те вӗсемшӗн вӑл ӗнер пулнӑ евӗр. Сивӗ те выҫӑллӑ, кашни ҫемьене хурлӑх кӳнӗ кунсемпе ҫулсем ӑҫтан манӑҫчӑр. Николай Толстов 1926 ҫулта ҫуралнӑ. Салтака 1943 ҫулта илсе кайнӑ ӑна. Салтака илнӗ-илмен нимӗҫсемпе ҫапӑҫма хатӗрленнӗ тет вӑл. Фактически пирӗн ҫӗршыв фашистла Германине ҫапса аркатса Европӑри ҫӗршывсене освободить туса хӑйсене ирӗкпе пурӑнма услови туса пачӗ. Ҫав енпе эпӗ пирӗн правительство тӗрӗс тунӑ теп ун чухне и питӗ лайӑх тӗслӗх кӑтартса вӑл ҫамрӑксене пурне те. Салтака Николай Порфирьевича Инҫет Хӗвелтухӑҫ ҫарне илсе кайнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑчӗ ҫул ҫинчех палӑрнӑ. Хӗллехи сивӗ вакунсем ҫитес ҫулӗ те 20 талӑклӑх. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тунӑ геройсем питӗ нумай. Вот Александр Матросов амбразура хӑйӗн кӗлеткипе хуплани пирки ӑна питӗ хытӑ чысларӗҫ. А амбразура хупланӑ ҫынсем пирӗн ҫӗршывра 240 ҫын пулнӑ. Вӗсенчен 150 ҫынне герой звани панӑ и икӗ ҫын это Муркаш районӗнчен пӗри, тепри Тӑвай районӗнчен тоже ҫав это амбразура хупнисем пулнӑ. Вӗсене орденсемпе парса чысланӑ. Ҫичӗ ҫул ҫар ретӗнче тӑнӑ Николай Порфирьевич вӑрҫӑ пӗтсенех тӑван енне таврӑннӑ. Иртнӗ кунсемшӗн пӑшӑрханмасть вӑл, малалла тулли кӑмӑлпа пурӑнас шутлӑ.